Ya hti na gaw, Marku a laika daw kaba 6 kaji 17 kaw na 29. Shaloi jang, hkawhkam wa gaw masha sat ai hpyen la langai hpe shangun dat nna, Yawhan a baw hpe la wa na lam hkang dat wu ai. Shi sa wa nna, htawng kata hta Yawhan a baw hpe htau kau wu ai. Shi gaw dai baw hpe ban pa hta mara hpai shang wa nna, ndai numsha hpe jaw wu ai. Numsha mung dai hpe la nna kanu hpe ap ya wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jaju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, tengman lam a majaw, Yawhan Baptista sat kau hkrum ai lam hpe na lu ga ai. Herod gaw Yawhan hpe Karai Kasang a kaba dik ai prophet hte kasa re ngu hkrit hkungga nga ai. Rai timung, Yawhan gaw Herod hkawhkam a sadi n dung ai kanawn mazum lam a majaw, shi hpe mara tam shangun nna n hkrit nga ai. Shing rai, Herod hkawhkam gaw shi a nta masha ni hte shi a manaw manang ni a ra shawng ai lam hpe e byin mayu ai majaw, Yawhan hpe baw htau sat kau sai rai nga ai. Yawhan Baptista bai hkrung rawt sai nga ai nbung shiga masha ni tsun ai hpe na ai shaloi, shi a myit gaw hkrit kajawng nga ai. Herod hkawhkam gaw Madu Yesu a lam na ai shaloi, shi baw htau sat kau sai Yawhan gaw si ai kaw na bai hkrung rawt sai ngu kam kau nu ai. Rai timung, Herod hkawhkam a matu gaw gam n kaja ai hte tengman ai lam hta ngang ngang tsap ai wa hte man hkrum hkrum na hpe koi kau ai lam gaw, shi hkum shi mara kaw na n lu ningdang ai majaw rai nga ai. Shi gaw jaw ai shut ai hpe chye nga ninglen shut ai maga de ngang ngang tsap mat ai rai nga ai. Dai gaw shi a gawng kya lam a kumla nan rai nga ai. Shigam dat nga ai nu wa ni mung, Karai Kasang a chyeju gaw anhte hpe e ru rak lam ni hte hkrum katut wa jang, gawng kya lam ni hpe tawt lai lu ai re, dai zawn re ai chyeju hkam la lu na matu gaw, shi Madu gaw tutnawng kamhpa let hpyi ra nga ga ai.